Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi nur al-mudhib lin-nisyan bi nurihi fi kulli lamhatin wa labasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Dan jika engkau di dalam masjid, maka hendaklah engkau berniat i'tikaf antara maghrib dan isya itu, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man i'takafa nafsahu fima bainal maghribi wal isya'i fi masjidi jama'atin lam yatakallam illa bi salatin aw bi qira'atin kana haqqan 'ala Allahi ay yabniya lahu qasraini fil jannati masiratu kulli qasrin minhuma mi'atu 'amin wa yudrisa lahu bainahuma ghirasan law tafahu ahlud dunya lawasi'ahu. Artinya, barang siapa yang mengiktikafkan dirinya pada waktu antara maghrib dan isya di dalam masjid yang tempat sembahyang berjamaah, padahal tiada berkata-kata melainkan dengan mengucap sholawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam atau dengan membaca Al-Quran, niscaya adalah hak atas Allah Ta'ala bahwa memperbuat baginya dua mahligai di dalam surga. Luas tiap-tiap satu daripada keduanya itu perjalanan 100 tahun, dan menanam ia baginya pada antara keduanya itu akan pohon kayu jikalau mengelilingi akan dia oleh ahli dunia, niscaya luas akan mereka itu. Ini masih pembicaraan kita tentang antara maghrib dan isya, yang mana kita isi dengan sembahyang awwabin. Nah, ketika kita berada di antara maghrib dan isya tersebut di dalam masjid berjamaah, seperti masjid kita, nah kayak ini namanya masjid jamaah. Nah, maka berniat i'tikaf antara maghrib lawan isya tersebut tidak diselingi dengan kata-kata. Hanya dia berucap itu dengan mengucap sholawat kepada Rasulullah, ataupun dia membaca Al-Quran sampai ke isya, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan membangunkan baginya dua istana, dua mahligai, yang mana perjalanan satu istana atau mahligai tadi selama 100 tahun. Kayak apa ganalnya, kayak apa luasnya. Istananya itu mun kita jalani dari buncu ke buncu, dari sisi ke sisi nang lainnya, itu perjalanan selama 100 tahun. Bah, amun kita mulai sini tuh berjalan,
sampai ke Makkah kira-kira berapa tahun? Kira-kira tuh berapa tahun? Mun orang pakai kapal kan sebulan nggak tah? Pakai kapal. Mun berjalan batis bang berapa? Nah itu tuh kita kadang kau membayangkan nang kayak luasnya sabuting istana aja. Kita kada menggawi nang kayak ini, kada melakukan nang ini, berapa kerugiannya tuh? Ini bukan dihitung kerugian tadi dari segi materi, kada dihitung dari segi pahala nang banyak nang Allah sediakan. Tapi kitanya kada mau mengambil, kitanya kada hendak mengambil pahala nang gana nang itu. Maka kerugiannya kayak di negeri akhirat, bukan di sini. Oh di sini kita kada ada kelihatan ruginya lagi sama aja. Nang beretikaf kanang kada kah, bahkan nang sembahyang kanang kada kah, bilang kada ada perbedaan. Bahkan kalau nang kada sembahyang itu rezekinya pina lancar aja, ya kan? Nang kada penyembahyang bah, nang apa dihandakinya ada aja. Kalahnya nang kadang tulak ke masjid, berjamaah, nang segala ibadah taat digawi, tapi kadang kala napa nang dikahandakinya ada tercapai aja. Jadi kaidah tuh nang menjadi perbedaannya di negeri akhirat. Mun di dunia ini hampir kada kawa melihat perbedaannya di akhirat kayaknya. Ingatakan ya, nang paling menyesal tuh kayaknya tuh ini nang bubuhan parak-parak masjid nih. Udah maaf aja lah. Ya tuh menyesal kayaknya mun melihat tuh pahala nang ganal tapi nang didapatkan oleh orang nang jauh pada masjid. Orang jauh pada masjid tapinya dapat pahala nang ganal nang kayak ini. Sedangkan nang parak-parak masjid nih kada dapat nang ini itihi ya. Tuh karena paling menyesal nang itu. Inya jauh aja dapat nang kayak itu, seorang parak kada dapat. Mahayangu tuh pangkaina di akhirat. Ya kan? Nang jauh-jauh dapat tuh nang parak kada dapat. Sangkal kada, sangkal. Amunnya nang parak-parak dapat nang jauh kada dapat, tuh masih wajar. Ya udah, wajar kenapa jauh pang pada masjid. Inya napa jadi dapat parak pang lawan masjid. Nah tuh masih wajar. Nang kaina paling menyesal itu tadi teh parak masjid tapi kada dapat, nang jauh-jauh dapat. Ya kenapa semalam paraknya aku lawan masjid ya kada dapat juga, tinggal beingkangnya lagi teh istilahnya tuh saking paraknya lawan masjid. Nah jadi gunakan kesempatan minta kada papa ulahan juga tuh antara maghrib isya tuh di rumah kada papa ulahan juga. Nang kada papa dibulai juga tah. Nampai duduk di masjid i'tikaf. Ya betul, i'tikaf baca sholawat kah, baca Quran kah, baca zikir kah, atau sembahyang kah, termasuk awabin kah nang semalam tah. Nah, tasarah aja antara maghrib isya itu kita isi dengan berbagai macam ibadah. Duduk i'tikaf di masjid pula. Dapat pahala Allah membangunkan dua buah istana atau mahligai nang luasnya nintu antara perjalanan 100 tahun. Imbah tu pulang antara sabuting istana lawan sabuting istananya ini ditanamiakan oleh Allah dengan pohon-pohon kayu yang mana jikalau mengelilingi akan dia oleh ahli dunia niscaya luas akan mereka itu. Artinya tuh saking luasnya bilang kada kawa
ngalulingi daripada pohon yang ditanamakan oleh Allah antara apa tadi, istana Sabuting lawan istana nan Sabuting. Jadi itu tinggal kitanya aja lagi ilmunya sudah tahu. Amun ilmunya kada tahu tuh boleh jadi Jepang kita kada menggawi nang kayak ini. Mun sudah kita tahu ilmunya nang kayak ini nah. Petunjuk hidayah dari Allah Ta'ala aja lah kita. Nah mudah-mudahan kawa menggawi nang kayak ini. Duduk di masjid dah. I'tikaf biar kada bebacaan apapun tetap berpahala. Di mana ada tempat nang kayak itu nang paling mulia dah. Hanya duduk aja niat i'tikaf kita beramal kada beramal itu sudah dicatat pahala itu hanya di masjid saja. Walaupun taguring tuh, ada istilah guring juga tuh, taguring juga pun tetap dapat pahala juga. Atau guring juga tuh, tapi dalam masjid juga tetap dapat pahala juga. Nah, apa hukumnya aja guring di masjid? Iya kan? Napa aja hukumnya guring di masjid itu? Secara dasar hukumnya boleh. Ada jadi masalah guring di masjid. Tapi nang haram ninto guring baliuran. Itu nang kada boleh. Karena liur kita ini bisa menjadi najis jadinya. Nang keluar dari dalam tuh nah batikikan pas mengotori masjid, nah itu nang haramnya. Jadi berhati-hati daripada nang haram tadi, lalu kada dibariakan guring di dalam masjid itu aja. Kalau dari segi guringnya kada apa-apa. Guringnya kada apa-apa. Nang menjadi masalahnya tuh mengotori masjid ini. Makan kayak itu juga di masjid apa hukumnya? Ya boleh juga kada apa-apa. Nang kada boleh itu mengotori masjidnya. Nah itu nang kada boleh. Sehingga mun hendak makan kada apa-apa makan di dalam masjid. Tapi ingat jangan sampai mengotori masjid tersebut. Nah itu nang kada bolehnya. Apalagi imbah mengotori pulang menyapui kada pulang. Nah itu maginya itu. Jadi masjid itu bukan hanya sekedar untuk napa tenarannya untuk ibadah, bisa juga untuk melepas penat, melapas apalagi itu lapah dan lain sebagainya. Nah jadi masjid itu jangan dikunci. Masjid rapat bakunci. Kada kawal lagi orang masuk tuh. Nah kayak ampun pribadi aja. Sebenarnya kada boleh dikunci. Tapi pulang ujar panitia pun hendak ada bakunci, mic-nya segala macam mixernya hilangan. Nah, dasar zamannya waya ini. Jadi salah bersalah itu salah bersangkut. Hendak ada dikunci, mic hilangan. Hendak dikunci, dia kada boleh kita mengunci orang anak ibadah kada dalam masjid itu. Nah, jadi itu masjid ini tempat nang mulia. Bahkan ini adalah menjadi tempat ukuran keimanan seseorang di masjid. Napa ukurannya? Bila orang tuh imannya kuat, imannya tuh tebal, imannya tuh apa namanya? Kuat dan tebal, maka orang yang duduk di masjid itu inya akan merasa tenang. Tapi sebaliknya, bila orang ini imannya lemah, apalagi orang ini termasuk orang yang munafik, maka inya duduk di masjid itu gelisah dan kada tenang. Ini ukuran keimanan kita. Bila kita duduk di masjid itu tenang, nyaman, merasa damai, nah itu bisa diukur keimanannya kuat, keimanannya dalam, keimanannya tadi tebal. Tapi sebaliknya pulang, bila duduk di masjid, murid bilang nang kaya dicucuk paku. Nah,
gelisah, tinggal ke sebelah, tinggal mana nih jalan nak keluar, itu termasuk tadi ukurannya imannya lemah atau imannya iman nang kada kuat, bahkan bisa-bisa masuk kepada munafik. Karena dikatakan al mu'min fil masjid kasamaki fil ma'i wal munafiqu fil masjid katoiri fil qafasi. Orang nang beriman di dalam masjid itu nang kaya iwak di dalam banyu. Iwak dalam banyu kemana lagi? Nah buka di situ sudah tempat inya. Nah kayak itu juga orang beriman ada di dalam masjid, inya kada merasa gelisah lagi, rasa nyaman inya. Tapi sebaliknya orang munafik yang di dalam masjid katoiri fil qafasi, nang kaya burung di dalam sangkar, burung di dalam kurungan, kalasak hendak keluar, kada kawata buka, kada lawangnya itu langsung terabangnya buka. Nah kayak itu juga gambaran orang nang lemah imannya, duduk di masjid rasa kada tenang, rasa kada nyaman, tarapak duduk di hadapan TV daripada di masjid. Nah naudzubillah nih. Amunnya di hadapan TV duduk tuh burit tuh bilang nang kayak belem. Tahu ke belem? Iya bilang kada mau kemana-mana lagi, duduk rapak itu pernah sejam 2 jam kuat aja. Tapi mun duduk di masjid tadi tuh iya nang kayak karamian, burit karamian tahu lah. Ya betul. Nah kalasak ada nyaman. Ya betul. Orang karamian tuh gara-gara makan minyor ke hari jangan orang tua tuh. Jangan terlalu banyak makan minyor tuh hai. Kan karamian burit kena. Padahal si Din kita komanggangan lagi banyak-banyak dihabisin anak ya betul. Kan nang tuha bisa juga ya betul. Karamian ya nang tuha. Nah jadi ini masjid ini sebagai ukuran kita. Bila rasa nyaman, rasa tenang, rasa damai, rasa bahagia, nah itu berarti imannya kuat. Tapi bisa bila rasa gelisah, rasa kada nyaman, kelasak hendak keluar, hendak apa namanya lakas-lakas daripada masjid minta, nah itu berarti imannya masih lemah. Jadi mun merasa nyaman dalam masjid antara imbah isya, antara imbah maghrib isya, ya kan? Nah gunakan untuk iktikaf. Mumpung lawan parak rumah pulang, jadi kada ngalih anak bulik-bulik kena apakah nyaman aja tuh parak rumah. Gunung jauh-jauh itu udah serba istilah hendak iktikaf tah. Nah jadi nang parak-parak ini jangan sampai karena tuh menyesal di negeri akhirat. Seorang nang parak kada dapat pahala iktikaf nang kayak ini, sedangkan orang nang jauh-jauh banyak mendapatkan niatnya. Nah itu nang kita lakukan di antara maghrib dan isya, menunggu-nunggu waktu sembahyang isya. Maka pulang pahalanya tuh selain pahala iktikaf tadi tuh intidharus sholati kas sholati. Menunggu-nunggu sembahyang itu sama hukumnya nang kayak sembahyang. Limunnya imbah maghrib tuh niatakan aku kayak namun panjang umur hendak sembahyang isya. Nah maka catat niat tuh sudah berjalan pahalanya dari niat yang kita tanam tadi tuh berjalan sudah pahalanya tuh. Jalan sudah pahalanya karena sampai isya imbah sembahyang isya pulang berniat pulang kayak namun aku panjang umur sampai ke subuh aku hendak sembahyang subuh pulang berjamaah di masjid pulang jalan pulang tuh pahalanya sudah tuh karena subuh tuntung zuhur pulang kayak itu pulang berniat sampai seterusnya nang ini 5 waktu berputar nang kayak ini. Nah inilah yang disebut wahum fi sholatihim daimun, mereka di dalam sholat itu terus menerus. Kayak apa jadi terus menerus? Nah di antara gambarannya ketika mereka sudah selesai melaksanakan sholat, ditanam kembali niatnya untuk melaksanakan sholat berikutnya.
tanam pulang niat kaina bila aku sampai umurku ka zuhur kaina aku hendak sembahyang zuhur. Nah lalu menggawi sembahyang zuhur. Nah sebelum menggawi sembahyang zuhur itu pulang ingatakan ni sembahyang zuhurku nang terakhir. Mau tuh kaina khusyuk menggawi sembahyang tuh, mau tuh menggawi sembahyang tuh kada bagaya, mau tuh menggawi sembahyang tuh kada palalau kemana-mana hati, selalu ingat kepada Allah. Kenapa? Karena menjadikan sembahyang ini nang terakhir nang aku gawi. Lalu kada tuntung sembahyang itu tanam makan pulang niat kaina bila panjang umurku sampai ke asar aku hendak sembahyang asar. Sampai asar pulang anggap pulang ini sembahyangku nang terakhir. Lalu menggawi itu bujur-bujur kada napa narannya kada iincaan tuh istilahnya kada bagagayaan tuh bujur-bujur menggawi sembahyang tuh dengan baik dan khusyuk. Nah tuntung pulang kena baniat pulang di situ tuh. Nah jadi intidharus shalah kas-sholati, menunggu-nunggu sembahyang itu hukumnya dicatat pahala nang kaya orang sembahyang. Ini kita nah sambil duduk nang kayak ini iktikaf pulang nih. Lalu niat kita menunggu-nunggu hendak sembahyang asar pulang nih. Nah, berapa banyak pahala yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tarusakan pulang. Maka apabila masuk waktu Isya, maka hendaklah sembahyang 4 rakaat. Yang 2 rakaat diniatkan sunnat dan demikian niatnya usolli raka'ataini aqibal adzani sunnatan lillahi ta'ala. Usolli raka'ataini aqibal adzani, usolli raka'ataini aqibal adzani sunnatan lillahi ta'ala. Artinya sahajaku sembahyang 2 rakaat kemudian daripada adzan sunat karena Allah Ta'ala. Hanya suah mendengar jadi nah iya tuh ya kan? Ya memang tak jarang pang nang kayak niatnya karena boleh juga kita mengatakan usolli raka'ataini qabliyatal isya'i sunnatan lillahi ta'ala, boleh juga nang kayak itu. Jadi mau kada bisa akibal adzan ini nih, akibal adzan ini kada bisa sahajaku sembahyang 2 rakaat sebelum isya sunnat karena Allah Ta'ala. Nah aku itu rancak manggawi jin. Nah alhamdulillah ya Allah, namun rancak tah mun kada suah juga habis sama meneh ya kan, mun nangin kada suah juga habis pada suah sembahyang sunat isya tah. Artinya nah jadi 4 rakaat. Nang pertama dahulu niatnya usolli raka'ataini aqibal adzani sunnatan lillahi ta'ala, Allahu Akbar, artinya sahajaku sembahyang 2 rakaat kemudian daripada adzan sunnat karena Allah Ta'ala. Nah setelah itu maka hendaklah sembahyang 2 rakaat muakkadah sunnat isya dan demikian niatnya usolli raka'ataini sunnatal isya'i qabliyatan lillahi ta'ala. Nah ya nek nang 4 tadi, nang pertama nang di atas tadi hendak nang kayak ini juga niatnya kada apa-apa juga karena memang digawinya ya sebelum isya tadi tuh digawi. Nah nang 4 rakaat ini 2 disebut muakkadah. Napa muakkadah? Itu sunat nang selalu digawi oleh Rasulullah, bilang kada tertinggal, kada suah tertinggal, baik dalam keadaan beliau mukim atau dalam keadaan musafir, beliau selalu melaksanakannya. Nah jadi 2 rakaat nang disunnahkan, nang 2 rakaat nang sebelumnya tadi itu boleh digawi, boleh ditinggalkan, tapi sebaiknya digawi. Jadi sunat isyanya 4 rakaat, mun kawa, amun kada kawa paling kadanya 2 rakaat. Usolli raka'ataini sunnatal isya'i qabliyatan lillahi ta'ala. Usolli raka'ataini artinya sahajaku sembahyang 2 rakaat sunat isya dahulu daripadanya karena Allah Ta'ala. Nah dahulu daripada isya, jadi dahulu 2 rakaat nih hanya isya kayaknya. Nah itu namanya qabliyatan.
Tapi ujar ulama walaupun tidak disebut dengan qabliyatan pun kada jadi napa-napa, itu hanya sebagai memastiakan aja. Kalau kada dibuat qabliyah pun kada apa-apa. Karena apa? Karena memang gawiannya sebelum isya. Berarti itu sudah menunjukkan qabliyah artinya. Nah lalu disambat qabliyah itu untuk menguatakan aja. Kulupang kada hendak membuat nang ini nih, saya kira qabliyah ini, tapi karena jadi was-was, nah baik ditinggal kada apa-apa. Hendak memasukkan sabarataan niat nang ini, usalli rakaataini sunnatal isya'i qabliyatan lillahi ta'ala. Misalnya tuh kada kawan memasukkan nang ini, ya kada usah dibuat qabliyahnya. Usalli rakaataini sunnatal isya'i lillahi ta'ala. Usalli sunnatal isya' rakaataini lillahi ta'ala. Nah, terserah aja tuh, yang penting aku sembahyang sunnat isya. Nah, itu tuh 2 rakaat karena Allah Ta'ala atau sebelum isya. Nah itu terserah aja hendak dibuat ke hendak ada, karena penting dulu aku sembahyang 2 rakaat sebelum isya. Itu nang wajib nang dimasukkan di dalam niat. Daripada kan panjang-panjang lalu jadi was-was ya nak. Nah tuh ngalih juga jadinya. Baik tinggal aja tuh qabliyah tuh, karena itu qabliyah itu sebagai penguat aja, karena digawinya sebelum isya maka qabliyah. Bilanya kena digawinya sesudah isya maka narannya kena ba'diyah, itu sebagai penguat aja. Tapi mau kita kawal sabarataan, nah baik buat sabarataan. Ya kan ada juga orang nang kada tapi kawa tuh membuat niat itu tuh nang sabunyaan tuh dari usalli rakaataini sunnatal isya qabliyatan lillahi ta'ala. Nah jadi nang wajib-wajibnya aja tuh napa tuh qasad ta'arud ta'yin, aku sembahyang sunat isya. Nah itu sudah ta'yin sudah kata. Napa sunat isya? Jadi aku sembahyang sunat, aku sembahyang sunat isya. Nah ya sudah tak masuk tuh 2 rakaatnya itu biar kada buat lagi kada apa-apa. Qabliyatannya biar kada buat kada apa-apa. Asalkan aku sembahyang sunat isya, aku sembahyang sunat isya. Nah kayak kita sembahyang tuh misalnya isya, aku sembahyang fardu isya. Nah 3 macam tuh, aku sembahyang fardu isya, qasadnya aku sembahyang, ta'arudnya adalah fardu, ta'yinnya adalah isya. Nah jadi aku sembahyang fardu isya, biar kada dibuat lagi apalagi itu 4 rakaat menghadap kiblat, mengikut imam, itu biar di luar daripada Allahu Akbar kada apa-apa. Yang penting aku sembahyang fardu isya, aku sembahyang fardu maghrib, aku sembahyang fardu apalagi itu fardu asar, aku sembahyang fardu zuhur. Nah itu nang perlu dibuat 3 nih dahulu, namun kita asa kada kawa membuat samunyaannya. Mun kawa samunyaannya buat samunyaannya, tapi mun kada kawa, nah nang 3 nih jangan ditinggalkan. Itu nang wajibnya dahulu. Ya kah, daripada kena hendak memaksakan membuat nang ini lalu was-was kena. Nah lalu aja lagi tuh usolli Allah ada jadi pulang, usolli Allah nah ada jadi pulang, asal ada masuk lagi, asal tak hige aja masih ya kah. Nah lalu pak Allah, nah maka berputar-putar loh, nah kayak kapal terbang nak naik aja lagi tuh. Iya kada mau juga tuh ya kah. Nah jadi itu nang sawajibnya aku sembahyang fardu isya, aku sembahyang fardu maghrib, aku sembahyang fardu. Nah apa tuh nang kita gawi, nah itu mun sudah masuk di situ, nang lainnya walaupun di luar ujar ulama tetap dianggap sah. Nah penting qasad ta'arud ta'yinnya itu nang wajib dimasukkan di dalam takbiratul ihram. Nah setelah itu maka engkau sembahyang fardu isya. Nah imbah daripada napa narannya sunat 2 rakaat atau 4 rakaat tadi qamat orang, nah maka sembahyang isya. Dan setelah itu maka baca puji-pujian yang dibaca kemudian daripada sembahyang 5 waktu, yaitu mengucap istighfar astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nah rancak dibaca juga atau nak imbah sembahyang astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih, dibaca itu sebanyak 3 kali paling kadanya. Nah kenapa pulang ya? Orang imbah sembahyang tuh istighfar, mengucap istighfar ya kah? Maka sudah sembahyangnya, maka sudah melaksanakan kewajiban,
Seharusnya aja kalau sampai istighfaran lagi kan kada apa-apa juga, ha? Yalah. Mun secara apa tuh, mun secara umumnya tuh kenapa aja jadi kita beristighfar pula, maka imbah menggawi. Seharusnya nah orang berdosa itu baca istighfar, ini orang taat baca istighfar juga lah. Misalnya tuh. Nah, itu sering ulun bicarakan juga, kenapa jadi kita beristighfar? Maka di dalam kita mengucapkan istighfar ini, dalam hati itu mengakui bahwa napa nang kugawi ini belum sempurna sesempurna apa nang Allah perintahkan. Mengakui itu banyak kekurangannya, banyak nang belum nang aku gawi sesuai dengan perintah nang diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Jadi nang kugawi ini rasanya belum sempurna lagi. Nah, disitulah tak ucap astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfir, minta ampun lawan Allah kolo nang kugawi ini kada bujur. Kalau nang kugawi ini tuh belum sesuai dengan perintah nang diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Rancak juga ulun misalkan sudah. Kalau pina kada bujur nintut disuruh oleh Allah Ta'ala seorang gawi, ayo nang ampun manyuruh tuh kayaknya sangit jadinya. Ujar nang kuitan nah toh duit tukarakan nah kaina abah roko gudang garam. Sakali anak nih menggawi ay nukarakan naik ke warung tuh, tapi nang ditukarakannya gudang jati. Oh, nang ditukarakan gudangnya sama pada gudang, tapi sebutin gudang garam, sebutin gudang jati. Bulik ke rumah mau unjuk lawan kuitan. Ayo, kayak apa reaksi kuitan nenek? Senangkah, tertawakah, sukakah, bari duit ke angsulannya dibarisiakan? Nah, ambil angsulannya pecang ikan, kayak itu kah? Walau sudah anak nih berjalan nukarakan pacang nang kuitan tadi rokok, tapi nang salah rokoknya itu kalau dipandang lagi, nang dipandang tuh salahnya nih, nah kenapa ikam jadi nukar gudang jati? Orang gudang garam abah isapan, tahu aja sudah abah nih isapan setiap hari gudang garam, ada daswah gudang jati, kenapa ikam nukar gudang jati? Bamamai kada. Nah, kalau kita nang kayak itu disuruh oleh Allah sembahyang, disuruh oleh Allah sujud, disuruh oleh Allah rokok, disuruh oleh Allah membaca Fatihah dan lain sebagainya, kalau pina bacaan kita kada bujur lagi, kalau pina rokok kita kada sesuai lagi, kalau pina sujud kita kada apa nang sesuai diperintahkan oleh Allah, mun kada sesuai kalau pina orang nama nyuruh nih sangit jadinya. Nah, lalu imbah tuntung sembahyang itu astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Jadi bukan hanya sekadar muntung nama ucap nih, tapi ditanamkan dalam hati. Jangan-jangan nang merasa tuh bahwa nang seorang gawi ini belum sempurna sesempurna mungkin. Lalu di situ ada niatan karena anak lebih menyempurnakan lagi sembahyang nang ente. Jadi jangan merasa nang panting tuntung. Ya ada juga nang itu rasa tapaksa sembahyang tuh. Lalu nang panting tuntung kayak apa kah sembahyangnya, bujur kah, salah kah, beadab kah, kada kah. Nah, ini kadang kada diperhatiakan. Nya menganggap asa tuntung aja sudah lapasan, sudah merdekaan, sudah. Itu bukan tujuan kita dalam beribadah. Dalam tujuan kita beribadah itu merasakan kenikmatan dan kelezatannya bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga digawi dengan sebujur-bujurnya. Ya kadang Allahu Akbar sembahyang, Allahu Akbar, Fatihah ya kada bujur, Fatihah aja tuh baancap membaca sudah kada bujur, ya kada apa namanya nih. Fatihahnya aja tuh kada buku baruas ke jurang minta tapuntal-puntal nang penting tuntung. Nah, itu pangkadang kala kita tuh. Lalu bila imbah sembahyang kita gawi bujur-bujur sembahyang, nah imbahnya itu kita baca astaghfirullahaladzim
alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nah lalu baca pula wirid-wirid nang sudah dibaca nang kayak semalam wiridnya tuh. Ya kan? Mun hendak apa diringkas tuh, baca wiridnya jangan tertinggal. Apa tuh namanya? Fatihah, jangan tertinggal, apalagi ayat kursi, jangan tertinggal amanah rasul. Nah itu jangan sampai tertinggal daripada itu. Ya Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Mun hendak teh nang taringkas sedikit isya itu kan sudah apa naranya istilahnya tuh bawirid itu bilang kada pukus lagi. Ya kah? Nah imbah isya tuh kadang banyak nah hendak digawi lagi tuh. Mun imbah maghrib tuh kawa aja tak panjang apa naranya, tak panjang apa tuh wiridnya tuh. Biasa kan imbah maghrib tuh biasa panjang tuh wiridnya. Mun isya panjang-panjang bisa bulikan orangnya, bisa kada ada lagi imam lawan kaum itu tinggal lagi tuh. Ya kan? Mun panjang wiridnya tuh. Nah jadi mau hantar ringkas Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam bahayna rabbana bisalam. Jangan sampai tertinggal Fatihah, apa ayat kursi, amanah rasul. Nah hanya Allahumma a'inna dzikrika wa syukrika wa sibhatik ilahna ya rabbana subhanallah. Nah ayo lagi kita ibadah subhanallah walhamdulillah 33 kali. Nah hanya beramin, hanya berdoa tuh. Setelah itu maka sembahyang 2 rakaat sunat muakkadah rotibah, yang kemudian daripada isya demikian niatnya usolli rakaataini sunnatul isya'i ba'diyatan. Nah jadi qabliyatan nang sebelum tadi nang sesudah ganti ba'diyatan. Lillahi ta'ala Allahu akbar 2 rakaat. Dan baca olehmu pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah surah As-Sajdah yaitu alif lam tanzil, dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah tabarakalladzi biyadihil mulku. Ada kegampangan nih imbah sembahyang isya nih sembahyang sunat ba'diyah 2 rakaat ayatnya tabarak surah sajadah lawan tabarak. Karena riwayatnya Rasulullah itu tidak pernah tidur sebelum beliau membaca surah As-Sajdah. Sebelum tidur, tidak pernah tidur Rasulullah di waktu malam itu kecuali setelah membaca surah As-Sajdah. Nah, jadi itu dibaca surah 2 surah ini, surah As-Sajdah atau alif lam tanzil. Itu pada rakaat apa tadi surah As-Sajdah sama alif lam tanzil lah. Lawan tabarakalladzi biyadihil mulk, itu surah tabarak ya kita tuh. Amun kawa. Oh, rasa-rasa kawa kakada kan ya. Rasa kada kawa pang. Ya udah. Atau nah ada pilihan. Atau baca pada rakaat pertama kemudian daripada surah Fatihah, daripada Fatihah surah Yasin. Nah, tak banget lagi ini nih, ya kan? Dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah surah Ad-Dukhan. Maka sekalian yang demikian itu dipilih dan kelebihannya itu datang daripada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka kemudian daripada 2 rakaat rotibah yang muakkadah itu maka hendaklah engkau sembahyang 4 rakaat pula, karena sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, man shalla qabla dhuhri arba'an kana kaman tahajjada min lailatin wa man shallahunna ba'dal isya'i kana kamitslihinna min lailatil qadri. Itu tadi mun kawa dibaca teh nang pertama As-Sajdah lawan tabarak, mun kada kawa surah Yasin lawan Ad-Dukhan. Mun kada kawa juga jangan ditinggal paraya ayeuna ini kada kawa menggawi biar ulya lawan kul huwallah ulang teh. Ya kan? Jangan meninggalkan, jangan patah arah, itu bagi orang nang mampu, bagi orang nang hafal, bagi orang nang bisa. Mun saurang nang ini baca Yasinnya tabulang balik tuh kada betaman malakotokolnya, ya udah. Nah, jadi baca ulya lawan kul huwallah asal digawi nang 4 nenek. Yang penting digawinya itu nah sembahyang 4 rakaatnya atau 2 rakaatnya tadi tuh. Karena apa kelebihannya? Seperti mana disabdakan oleh Rasulullah, barang siapa sembahyang 4 rakaat dahulu daripada sembahyang zuhur, maka adalah seperti mengerjakan sembahyang tahajud daripada semalam-malam itu. Jadi bila sembahyang 4 rakaat sebelum zuhur,
itu pahalanya nang kaya orang sembahyang tahajud samalaman. Nah kawaka kita semalam suntuk tebe tahajud pulang. Nah alternatifnya ada yang nang alternatif tuh nang kita gawi itu sama aja. Mun kawa nang ada alternatifnya dahulu. Lalu mun kawa nang alternatifnya nang kada kawa nang lain nang asal tadi kada kawa, alternatifnya kita gawi teh. Dan barang siapa sembahyang 4 rakaat kemudian daripada sembahyang isya, maka adalah seumpamanya itu daripada sembahyang pada malam Lailatul Qadar. Sama beribadah pada malam Lailatul Qadar. Bila sembahyang isya 2 rakaat, imbah sembahyang isya itu 4 rakaat, maka sama batamuan lawan Lailatul Qadar. Nah, jadi mun hendak batamuan Lailatul Qadar tiap malam kawaja. Napa tuh 4 rakaat. Apalagi bisi bini pulang malam Lailatul Qadar, nah tiap malam batamuan itu. Ya kah? Mana tiap malam batamuan sembahyang 4 rakaat tadi teh. Tiap malam pulang batamuan orangnya. Nah, jadi banyaknya lah pahala nang lulus lawan kita tuh, pahala nang kada tak ambil lawan kita tuh, pahala nang kada kita perhatiakan tah. Jadi sama setiap malam batamuan Lailatul Qadar kada mahadang bulan Ramadan nah ini. Bila imbah isya 4 rakaat sembahyang sunat tah. Sama batamuan lawan malam Lailatul Qadar. Nah itu aja kan kaina pulang kita sambung. Jadi demikianlah disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Bidayatul Hidayah dan di dalam dalam kitab Bidayatul Hidayah dan di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Itu aja kan dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Qul min halal minta maaf dari dunia akhir. Mungkin kalau ada yang tidak bolehkan bisa kita diskusikan.